Pravi me u Srbiji od prvi od den, praktično vednaš posle poslednji od briselski summit na Evropskata unija, da dobijeme sredba na što je možno povisoko nivo ovo Francuskata republika i direktno i so predstavljala od Makron i so luge toliko nego da vidime što točno pobaruvat od nas, da možeme što pobrzo da nadmineme ta krajno neprijatna situacija u koja dojdovme bez naša zasluga.